Maski no hay direkta información que tiene movimiento para destorba o ataque durante el Día del Todos los Santos y Almas. El PNP na siyudad ahora ta anticipa con este mga posibilidad por causa con el geographical location del siyudad de Zamboanga. Preparado ya asigun el PNP con el di ila security plan, incluido el di ila traffic rerouting schemes, pero tiene sila bastante fuerza para chequear con este asunto de destorba con el observación. Asigun pa con Police Chief Inspector Ellen Galvez del Zamboanga City Police Office, tiene sila mga plano si en caso tiene man ay sucede como el terrorismo. We expect na el celebration kasi del Undas is bien mucho gayot gente que ay celebra junto. And because of this, we expect también este grupo del mga threat groups que se kita aquí na Zamboanga City will take opportunity na hace también mga atrocities. Asigun pa kunili, tali el Task Force Zamboanga, que el ayuda kanila na bisyada del mga sementeryo. No hay asigun ko sa rason para tiene miedo el vivientes para el observación, siendo tiene bastante persona para el bisya kanila. What we did here is ta-afrita kita, especialmente el mga security, naligada pa lang del di aton mga bisita, like this Titan security na di aton airports, na di aton mga wharfs, y también ya pidi kita ayuda todo el mga stations para man monitor del di ila mga finger wharfs na area. Del mas temprano pa, el PNP elya asya pa sa mga abiso que prohibido el llevada del mga armas, tomada, alboroto musika, gambling materials adentro del sementeryo. Este para hindi queda razón del mga pelea y para hindi perde el verdad razón del observación. En conexión con el amenazo, el autoridad ya pidi cooperación del vivientes y di ila vigilancia para acabar el día arreglao y pacífico. Albert Luna, Dateline Zamboanga.